Agaal nukittuujussaaq. Taama siatikkusunngikkaluarnermi. Pisiniaraanni. Oqalukkattarukku. Ai. Massakkut maani Nuup mittarfiani issiavunga misigissutit assigiinngitsorpassuit atorlugit. Kammannguaq Naggammi feriartoq Qeqertarsuarmi orninniarlugu aallariartorpunga. Kisianni ippassianerfigivaanga suna tamarmi pissusissamisut issinnaanngitsoq pilersaarutinilu allanngortinneqartariaqalersimasut aalajangersimalluni. Ullumikkut aalajangeriataarpunga Qeqertarsuarmi Ilulissani kaaginnassallunga. Ippassaq anniartorujussuugama ullaassami ullaakkumut sinissinnaananga, innangasinnaananga anniarnermik. Toqqissisimajunnaarama ilaquttakka napparsimamillu ungallugit taamatut annialernini. Taamaattumik eqqarsaatigilluariarlugu aalajangerpunga allatut ullumi utiinnassallunga Ilulissani taava Nuummut aqaguaguluunniit angerlassallunga. Aammalu 1. august Rigshospitalimukartussanngoriarama. 30-anik angerlartussaagaluarlunga siusinaarlunga angerlarnialerpunga. Ullut arfinillit Qeqertarsuarmiinnera assut nuannerpoq, eqqissisimaqaanga. Kisianni aamma Nuummiussillunga Nuummut angerlarsilaartarlunga. Illoqarfimmi angajaanga. Kisianni taamaakkaluartoq. Tikikkusutara nuanningaartumik tikiffigaara, misigisaqarfigaara, eqqissisimaarfigaara. Peqqissiminngeqaanga Qeqertarsuarmukarama. Neriuppunga arlaatigut tikeqqikkumaarlugu. Kisianni tassa ilaqutannguami qaaniikkummi toqqissisimaqarpagut. Qujanaq. Hej. Avinissaannarsuarmi. Takuunna pilikkaangatta. Sisumut. Feria. Feria angerlaleq. Nuummut. Susatoruna. Ha? Susatoruna. Perliliu. Aa, neriarluta. Taama sutulerpit? Grønlandstapes sunaanerpoq. Mamaruna. Illiuqaa. Appetitsigissuataarpunga aasiit qujanartumik. Kisianni peqqinnarpianngikkaluarpoq kisianni mamarsaateqalaartariaqarpoq. Sunaana? Naa, illussaa immaqa iffiaqaruttu tassa. Kaa mamaruna. Isikkivissuarlu. Isikkivissuarlu. Naa, nuann' pilluaq. Qannarit. Pikkunarfeqartarami ilaannikkut. Eqqarsaatitsisuutakkut. Pingaartumik anniarujussuarsimagaangama unnuami. Taava ila masinnartarama qanilliartortoq. Taamaasigaangama eqqarsaat itisoorujussuuvoq qaffakaasarama. Naalliullunga qimagukkusunnanga. Sinikkusunnerullunga anniarnanga sianigisaqarnanga. Taakku. Kisianni. Meerannguaq eqqarsaatigisara. Taama misigitikkusunngikkaluarnermi. Pikkunartarpoq. Kisianni akueriniartariaqartuarpoq. Allatut aaneqaaq. Unnuaraasiit tassa taanna taama misigigakku anniarujussuarnera takorloortitsivoq qanoq piartulernermik naalliunnartigissanersoq. Massakkut aamma inaluarsuara annernerlu taava kisianni imatut sakkortunngitsoq. Kisianni neriuvunga mamarsaqaanga. Nuannaaraatinnguara taakkuullaarparput. Meeqqat umiaat takoqqissavara qaqugu Rigshospitalilialerpunga. Nuannaaraatiga. Tuttunniassagamigooq. Taava tuttunniartinneq pisaqartissuaragooq. Nuannaaraatiga. Nuannaarnarluni aallarput. Haluu, tassa massakkut aallarluinnalerpunga Danmarkimut, Rigshospitalimut strålertikkiartussallunga. Qungasinniittut kræftit nuneri allinikuunermi, ujallukka ajattaramikkit taava taliga nukilluttaleramik. Taamaasilluni ajornerulertinnagu strålilaarniaraat neriullunga sivisuumik tuppaguniassananga. Ullumikkut ajunngilanga, kingullertigut anniallattaalaarpunga. Kisianni assut ullumikkut nukissaqartutut misigisimavunga. Naak pisungaarsinnaanngikkaluarlunga. Neriullunga piffissaq qanittumi nunannguatsinni uteqqissallugu. Ajunngilaq. Afdelingikkorpakka. Sulisunnguit alianaangaarami. Isigut immatserlutik tamarmik. Naa alianaaha afdelingikunnguara. Nuann. Aaqqannalu qaammatit pingasut iniginikuusara. Tufin. Qujanaq. Qujanaq suli uumagama. Qujanaq suli ajunngitsoq taallunga inuugama. Aasaq juuli qiteqquttoq suna tamarmi alianaasseruttortoq Qooqqunukarpugut. Taamani uanga suliassaqariarama unnuiartorpugut. Iita ilaarusoriarmat akuersiinnarnikuuvunga. Pinngortitarmi marluulluta allarpassuit assigalugit pingaartittarparput. Angalaarsimatilluta nukissaq sunaagaluarnersoq tunniunneqartutut misigisaratsigu. Iitap napparsimalerami ingasammik pinngortitaq qanoq tunniussassaqartigisoq misigisara nalunngilara. Qooqqunut ilaaneranut allamik aamma isumaqarlunga akuerinikuuara. Piffissamimi sivitsortumi taamani eqqarsaatiginikuuara napparsimagaluarluni nukissaqarlunilu. Inuunermini maniguunnera isumassarsinartoq kisima qanigisaalu allat pigerusunnagu piffissaaq kingulleq assiliissutilerlunga malinnaaffigerusullugu. Taamanili qujanartumik akuersivoq. Taava kamera isigisassavara imaluunniit sumulluunniit isigissavat. Iita timiminik ukiut sisamat matuma siornata missaani ippigisaqartaleqqaarpoq. 2015-imi angalalluta tusarnaartitsiartoqattaarluta maajimi Josefilu Timmilu. Tunumiilluta qasilliikkujukkama naakkut saamiata tungaatigut. Taava qimaguttarluni takkuteqqittarluni. Taava isumaqarlunga arlaatigut immaqa aaqqalerniamisaarlunga pillunga. Taava oqaatigineq ajorakku. Taava nipaaruteqqittarluni. Taava Tunuminngaanniit Kujataanukaratta. Aamma tassani ippiullattaasaqattaarlunga. Taava qaangiuteqqittarluni. Taava Kujataaneriarluta Nuummiilaariarluta, juuni aallartimmat Danmarkiliaratta. Kalaallit Peqqissartut Illuanut tusarnaartitsiartorluta. Tassani sakkortungaatsiartumik anniarama. Imatut oqaatiginikuunnginnakku. Taava tassani naammassigatta, oqarpunga ilannut sunerpunga naakkut kaportitsiinnavippunga. Taava pigaluttuinnarluni. Taava angalaqqikkami juullilersoq. Qaammatipajaarsuaq angalagama tassa. Ilaatigut annernartarpoq, ilaanni annernarnani. Kisianni eqqarsaatigivassanagu, kisianni maallunga Nuummukarama nakorsiartariaqarpunga. Taava tassa Nuummukarama decembarimi juulliliivissoq. Taamani oqarpunga ajunngilaq juullereerpat. Taava kisianni tassa juulli ukiutoqqallu akornanni ippigingaatsiaqattaarakku. Taavalu juulli kingunnga ukiortaareermat sakkortusialuttuinnarluni tassa tassani sapilerama napparsimavimmi attaveqarpunga. Tungaanut isertuuterujoraluarama anniartarnera. Taava angajoqqaanniillunga aasiit annerama sakkortuumik. Soorlu allaat ajorami imaattoq. Nuersaamik soorlu kapitittaqattaarlunga. Taava malugitittoorama isertoruttorlunga. Taava oqartariaqarlunga anniarlunga. Taavalu malunnarluni nillaasarnik tipittorujorujoq. Soorlu nalinginnaanatik imaallunga naamik ajortoqarpoq immaqa. Ullaakkut iterama pissangakujuppunga tassami arlaannik ajortumik tusariataassaguma sillimallunga. Taava ammukarpunga tassa ullaaralaakkut. Tassa ingerlaannaq misissoreeraminga imaat. Isiginnaaqataasinnaagama TV-eqqakkut imaattoq. Misissuinera. Takusaqaraluarpunga kisianni ataasinnguamilluunniit nappaakraft eqqarsaatigerianngilara uffalu imminut pasingajassinnaallunga taamaattoq. Tassa taava peersivoq nakorsaq peersivoq. Taava tassa naammassigami ingitsikkaminga tassa oqarpoq, ajoraluartuminngooq takusaa peersivigisaa pasinartorujussuuvoq kræftiusoq. Aamma aatsaannguaq taamaattumik takulinnginnami. Taavalu takusara uanga taanna uaniitileriataarlugu isikkulukkami. Kusanaalluni ammarternik aagasattoq. Tujorminartumik tassami. Tassa oqarpoq taava kræftiusoq. Soorunami tupannermik siorkitallaqqavunga taava ingerlaannaq apeqqutiga siulleq meerannguakkami. Der er jo mange, når de får sådan en dom, kan man sige, så lukker de sig ind og graver sig ned. Og Ida demonstrerer en vilje til at leve, og demonstrerer, at hun vil, og også, at hun kan fortsætte synge og være til. Så det er meget stærkt. Hej, Kam. Hej. Sulerpit? Qamunga kiatimi immaqa atia alakkarterilaalersuuvoq. Sooruna? Maa sanigukujunnermik. Atisakka angiilikujukkakkit. Peqqusisarmi. Peqqusisarmi. Immaqami. Unnuuneriartaqatinnikuugama. Immaqa. Ajorussunnguloqakku. Immaqa. Wow. Kajataasku. Ajornaqaaq sanigornermik toqqortersinnaasakka toqqorterniarsarisaq. Aamma ingusulluni aamma. Nassaarpit? Naa, suli imaattunngitsoq. Hotelilluinnarsinnaasanik nassaanngitsoq. Siornatigormi mikinerusujarpigit? Ja. Mikinermik ujaasivoq. Ajornanngitsoq. Størrelse 34, extra small. 36 appaqqagama. Kisianni 36 angiilaaleqqikkit. Qassiusaraluarami? Normaaliullunga 38-usaraluarami. Qanoq pineq qalipaatilimmi? Qalipaatilimmi friskiorpalaartumik asukiaq. Qernertuunngitsumik qalipaatilimmi. Una størrelse 36-ula. Misilikkusussinnaallugu. Qanoq issanersoq. Pisialerpiuk? Unnuaq atugassaqaluk. Sunaana. Kanapassuulia. Soorlu lakkasut. Mamarpallaanngitsoq soorlu naturlig lakrids qanoq pinerpoq. Soorlu ajornarlu. Ippassaq ila ajorpianngitsugalutit. Takkuteriasaat. Qanga takkukku. Ippassaq arfininngormat unnukkut. Ualukkut ajunngitsuataariarlunga unnukkut nallakareerlunga. Itileriallarama anniarlunga. Taava sakkortusialuttuinnata anniarujussualerama. Anniartorujussuullunga. Anniarlunga assut. Suna tamaat iorarsinnaasara iorarlunga morfin, malfin, cannabisulia. Pamavali. Pillunga sinilersimagami. Anniak. Ukiut marlunnguppakka anniartuaannarput. Haluu. Sutulerpa? Qisalama. Illigitsaakkakka, illigisarsuinnaavittarpunga illigisannerinniaannaavillugu. Nerrigikkaluarpunga kisianni illigisatuanngaarput neriniarsarisarpakka. Taava risalamande paninnaartullu. Risalamande tunngisaannarlunga paninnaartullunga avusuutiginikuuakka. Taamanili nerisalerpakka. Qanoq ippileq samtaleliu? Ajunngilanga. Kisianni tassa qilanaarpunga nakorsami aalisartoq oqaluunnissaanut. Immaqa toqqissisimanartarneq aamma taanna oqaluullugu. Tassa anniaqattaarnikuunera massangalaarpunga qanoq arlaatigut allannguuteqartoqassanersoq. Imaattoq. Nakorsartinnissannut. Unnuaq anniangaatsiarama ullaarlu. Kisianni naammagittarujoorlunga ja qaangerpakka. Ja, lige præcis for 2 uger siden kom jeg. Ja. Jeg fik en høj dosis. På det område heroppe, eller? For vi har ikke fået papirer dernede fra endnu, nemlig. Jeg var lige inde og tjekke, så det skulle jeg lige bede om. Ja, okay. Altså, jeg ved, at hjemmesygeplejen har været med til nogle forløb, som også har været i samarbejde med os, hvor de har været hjemme og give morfin i sådan en subkutan kanyle nogle gange, når man netop har forberedt det sammen, ikke? Så hvis det er det, der er dit ønske at få lov til at dø hjemme, så tror jeg godt, at det vil kunne lade sig gøre. Især med det netværk, du har omkring dig, ikke også? Så det tror jeg godt vil kunne etableres, når vi kommer dertil. Godt. Selvfølgelig håber jeg stadig, der kan ske mirakel. Men jeg synes, det er et mirakel, jeg lever endnu. Ja, men du har gjort det rigtig godt, og du har også vist en rigtig fin vej for mange andre omkring dig, til hvordan man også kan leve et liv med kræftsygdom, ikke også? Den er der jo. Ja. Den her sygdom. Men du har formået at leve dit liv rigtig flot med den. Ja. Og det er okay, når man bliver lidt træt af at slås nogle gange. Ja. Ikke også? Ja. Og du har givet dine børn nogle gode ting. Inuit siortoq pilluarit, qanortoq inummersorit, inuit siorninni takkulluta, tamatta nuannarpugut. Kam pilluarit. Uikkuallaqinuk. Supassavak. Supassavak. En, to, tre. Tartuinnannguaq. Ja. Ja. Oh, hej. Hej. Inuk kiisa. Ida Heinrich, inuuinnuttittuarput aamma Ingeratsiniminngaanniit Aliit Piitsuatsi erinnani. Qullerteertuarnitsinni kissaatsili appilaassaagut erinnani siamani. Vittuaruutsuaritsi ilaqulanngit tamarpitsaatsi. Taava isaalillarmat inngeratsigit. Naa, nuannersumik annernartumik pikkunartumik qamannga. Misigipput. Pikkunaq. Alla utersaarfiginnginnakku 2000 qassimi. 12-imiunngikkunik 13-imi Tunumi erinarsoqatigiittarakkit taakkua. Nuannaartorsuarakku meeraagama ataatama CD-mik appisimaartuaraat. Nuannaarsuarput. Pikkunaq taakkunanngaanniit pulaarneq imaluunniit inuuinni tusarnaartitsipiartornaq. Naa, pikkunaq, qiianaq. Pilluarnerup piani, killitsinnerup piani. Atugai aamma imartuli. Kiina allanartoq nuimmat ingerlaannaq imaattulerakku takusinnaallugit Tunumiusoq tassa. Taavalu takoriataarlugit arnartai. Kalaallisuisoq, assuaq, kalaallisoortoq. Tassa ingerlaannaq pasitsappugut. Nuann. Ingerlaannaq qamani. Aamma sani pinnarisara. Nuanneq. Ullaarli iterluartitaanum. Nuann. Atuagaq soorlu toqunissami soorlu toqugama kissaatikkusuut, suna kissaatigivakka? Taava unnarfiup skatterneq suli, skatteruimmi. Ussuk kisianni ima annertutigisaq ikisimappat kontonut. Qanoq inuuit, amigaq? Husleje tassa 6050 kronertarpoq. Amigarpoq, qujanartumik katersaqalaarama. Katersannguakka tassa taakku sipaaqqis-